Pamiarsa, pandemi COVID-19 sampun ngawinang krama antuk nganutin pamargin sima dresta anyar ri sajeroning kahuripan, inggih punika antuk telep anut ring protokol kesehatan sane kaaptiang sida nambakin panglalah COVID-19, turmaning nangiang perekonomian mangda sida mawali degdeg. Langkungan awarsa pandemi COVID-19 nglimbak ring panegara Indonesia pamekas ring Bali. Punika taler indik parikrama sane mauwah kapatutang nglaksanayang tur anut ring protokol kesehatan sajeroning nepasin panglalah COVID-19. Sakadi kahanan ring Desa Adat Bedulu, Gianyar, krama irika sampun ketah antuk nglaksanayang sima dresta anyare puniki. Bendesa Desa Adat Bedulu I Gusti Ngurah Made Srana nuegang, ring galahé mangkin Desa Adat Bedulu sampun kadadosang zona hijau, sangkaning rasa sumaken krama antuk ngamargiang protokol kesehatan. Asapunika taler ring pamargin adat, budaya miwah perekonomian ring desa sampun sayan matangi. Paiketan dane setata mautsaha antuk ngelingang majeng krama mangda rajeg nganutin pawarah pemerintah, mangda pandemi COVID-19 puniki sida digelis matilar. Sudah 1 tahun berjalan COVID ini, krama kami yang sudah terbiasa dengan ketat melaksanakan protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, itu mereka sudah biasa. Astungkara pada saat ini desa kami sudah dinyatakan zona hijau dan kegiatan adat dan budaya dan kegiatan perekonomian sudah mulai bergerak. Semoga hal seperti ini berjalan lancar sampai akhir nanti betul-betul COVID ini sudah bisa terlewati. Paiketan dane ngwewehin yadiastun pamargin perekonomian kajantenang durung mawali degdeg, nanging krama kaptiang sida digelis matangi saking kahanan kaon puniki. Parindikan inucap anut ring visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali antuk sinarengan Nangiang Bali Era Baru. Andika, Bali TV.